Yiem Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 22 yiemc mingh taux 25 yiemc, Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc. Mv deix i kang dorngx nor, Bide ninh mbenc jienv mv deix mienh, dongh sienx Yesu mienh, yiem nzaanx nyei mienh, mbuox ninh mbuo gorngv oc, mbuo mv lauh oix buangh kouv naanc. Yiem ga'nyiec oix zuqc maaih sic, mv baac mbuo yiem gu'nyuoz mbuo zuqc longc nzengc hnyouv laanh hnamv laanh. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv hnangv, ih hnoi mbuo mangc muonc deix maaih haaix nyungc eix leiz gorngv longc nzengc hnyouv laanh hnamv laanh naaic haaix nyungc. Bun mbuo mangc taux Janx-Gikc waac liuz porv mengh taux bun mbuo mangc oc. Da'yietv Bide Sou, mbuo maaih Ging-Sou deix nor mbuo koi daaih, yie doqc mbuo mangc jienv. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 22 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, Meih mbuo ei jienv zien leiz zoux, ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih, yaac za'gengh hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv laanh hnamv laanh. Meih mbuo se ganh siang-yungz jiex, maiv zeiz yiem haih daic nyei buonv yungz, se yiem maiv haih daic nyei buonv yungz, weic zuqc meih mbuo kaux Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv nyei doz ganh siang-yungz jiex. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, yietc zungv baamh mienh se hnangv miev nor, ninh mbuo nyei njang-laangc yaac hnangv miev nyei biangh. Miev nqaai mingh, biangh yaac biouh, mv baac Ziouv nyei doz yietc liuz yiem. Naaiv doz se zunh bun meih mbuo muangx nyei kuv fienx. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc. Weic naaiv oix zuqc guangc yietc zungv waaic sic. Maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh, maiv dungx zoux beih zaqc hnyouv njuotv, maiv dungx mueic jieqv, maiv dungx gorngv doqc mienh. Meih mbuo oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz oix hopv nyorx nor, zanc-zanc oix hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx. Meih mbuo ziouc haih hlo daaih duqv njoux. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, meih mbuo duqv seix liuz mueiz ziouc hiuv duqv Ziouv se longx haic. Yie sienx gorngv mbuo zueiz jienv naaiv mienh zoqc deix camv deix, mbuo duqv seix jiex mueiz nyei. Mbuo seix liuz Tin-Hungh nyei mueiz, njoux en nyei mueiz, mbuo gorngv gengh longx haic. Hnangv naaic mbuo ngorc taux Tin-Hungh nyei waac, hnangv gu'nguaaz ngorc nyorx nor fai orqc? Mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo horpc zuqc hiuv duqv naaiv mengh nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc Ging-Sou orqc. Zaangc Diex, meih hatc nyei waac mengh nyei yiem naaiv Ging-Sou. Meih oix yie mbuo ei jienv meih nyei waac zoux. Se gorngv yie mbuo ei jienv meih nyei lingc zoux, bun cing yie mbuo hnyouv haih cing-nzengc daaih, ziouc za'gengh haih hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Mv daan hnangv, yaac haih hnangv longc nzengc yie mbuo nyei hnyouv. Longc nzengc yie mbuo nyei hnyouv haih laanh hnamv laanh hnangv Ziouv hnamv yie mbuo nor. Weic zuqc meih hnamv yie mbuo ndaangc, liuz yie mbuo hnamv meih nzuonx. Yie mbuo yaac zuqc hnamv dongh meih hnamv nyei. Yie mbuo fungc haih gorngv, gorngv yie mbuo hnamv Ziouv, mv baac dongh yie mbuo mv hnamv dongh Ziouv hnamv nyei, naaic mv haih hnangv nor. Maaih mienh hnangv nor zoux nyei, mv baac mv doix-diuc Ging-Sou. Tov Singx Lingh longc Ziouv nyei waac fioux yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo zanc-zanc ngorc oix hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx, weic yie mbuo duqv seix liuz mueiz, hiuv duqv gengh longx haic. Zueiz jienv naaiv mienh mouz laanh mienh, se gorngv ninh mbuo doqc Ziouv nyei waac nyei mienh, ninh mbuo muangx Ziouv nyei waac nyei mienh, ninh mbuo hoqc Ziouv nyei waac nyei mienh, ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, ninh mbuo jaa duqv hoqc, jaa duqv haiz, jaa duqv doqc, jaa duqv hiuv, ninh mbuo jaa ngorc. Weic zuqc Ziouv nyei waac gengh ndongc naaiv longx bun yie mbuo. Mv baac se gorngv yie mbuo mv nyanc, mv hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx, mv nyanc yungz maengc nyei njuov, yie mbuo nyei maengc gengh haih nqaai, gengh haih nyienz. Tov Ziouv bun yie mbuo maaih hnyouv ei jienv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo mv daan hnamv Ziouv hnangv, mv baac bun yie mbuo gengh haih hnamv dongh Ziouv hnamv nyei mienh. Ei Ging-Sou nyei hnamv oc, Zaangc Diex. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Tin-Hungh ninh zoux hnamv mienh nyei gorn orqc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Yiem Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 16 yiemc ninh hnangv gorngv, hnangv naaic mbuo hiuv duqv yaac sienx Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh nyei gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Tin-Hungh yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh weic zuqc mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc daaih. Mbuo maaih buonc Yesu nyei maengc. Se gorngv mbuo hnangv nor nor, mbuo mv daan gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh hnangv, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn, mbuo maaih hnamv yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo mv daan gorngv mbuo zanc-zanc hnamv Tin-Hungh hnangv, mbuo yaac zanc-zanc hnamv mbuo nyei gorx-youz. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu ganh gorngv, se gorngv meih mbuo hnamv, mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv mbuo zoux nyei sai-gorx. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Yesu gorngv, se gorngv mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh, dongh mv gaengh sienx Yesu nyei mienh, yiem mbuo laangz zong mienh, ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux Yesu nyei sai-gorx, mbuo benx Yesu mienh. Yo^han Sou 13 zaang 35 yiemc. Mv deix i yiemc Ging-Sou naaiv mengh nyei mv baac zien nor oc, zien sic nor. Tin-Hungh nyei mienh mbuo hiuv duqv mbuo mv zeiz zanc-zanc haih laanh hnamv laanh, fai gorngv haih horpc fim dongh eix, weic zuqc zuiz-mienh oc, mbuo mv haih zanc-zanc hnamv Tin-Hungh. Zuiz-mienh mbuo yaac mv haih zanc-zanc hnamv ganh nyei gorx-youz. Mbuo hiuv duqv zuiz-mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo mv zeiz laanh hnamv laanh hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Mbuo yaac mv zeiz laanh hnamv laanh hnangv mbuo horpc zuqc hnamv wuov nor. Yiem Tin-Hungh nyei oix fim oc, yiem Tin-Hungh nyei oix fim naaic, ninh gorngv jienv mengh nyei, ninh oix sienx Yesu nyei mienh benx yietc norm sin, horpc fim dongh eix, bun Yesu zoux m'nqorngv zoux bieiv. Mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv laanh hnamv laanh hnangv E^fe^so Sou 4 zaang 4 yiemc taux 6 yiemc. Tin-Hungh nyei oix fim naaic hnangv nor, mbuo hnamv Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Liuz mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz mienh, mbuo zuqc longc nzengc hnyouv laanh hnamv laanh. Mv zeiz hnamv laanh hnamv laanh hnangv, longc nzengc hnyouv. Mv baac oc, mbuo baamh mienh mbuo buatc cing nyei sienx liuz Tin-Hungh, mbuo buatc hnangv nor, mv gunv gorngv mbuo juangc biauv, mv gunv gorngv mbuo juangc biauv fai gorngv juangc norm jiu-baang fai oc, mbuo maaih camv nyei mbuo mv maaih horpc fim dongh eix. Mbuo mv laanh haih longc nzengc hnyouv hnamv laanh. Mbuo haih hnamv deix nyei, mv baac mbuo mv longc nzengc hnyouv. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv, yiem mv bouc Ging-Sou, Bide ninh oix mbuo oc benx sienx Yesu nyei mienh, oix mbuo buatc cing gorngv mbuo hnangv nor longc nzengc hnyouv laanh hnamv laanh. Hnangv nor mbuo mangc 1 yiemc Ging-Sou oc, 1 Bide Sou 1 zaang 22 yiemc. Meih mbuo ei jienv zien leiz zoux, ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih, yaac za'gengh hnamv sienx Yesu nyei mienh, hnamv sienx Yesu gorx-youz. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv laanh hnamv laanh. Jiex daaih mbuo hoqc taux oc, ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo sienx Yesu mienh oc, weic zuqc Tin-Hungh zoux cing-nzengc, mbuo yaac zuqc zoux cing-nzengc. Mbuo hnangv naaiv zoux cing-nzengc oc, ninh borqv jienv ninh gorngv, zoux cing-nzengc nyei mienh oix zuqc ei jienv zien leiz zoux, ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Ei Tin-Hungh nyei waac, oix ziangh cing-nzengc nyei maengc, oix ziangh cing-nzengc, oix zuqc bun Ziouv nyei waac sinx. Oix ziangh cing-nzengc oix zuqc bun Ziouv nyei waac saax. Oix ziangh cing-nzengc oix zuqc bun Ziouv nyei waac mv daan gorngv zorc mbuo nyei sienx fim, yienc mbuo nyei sienx fim. Bide ninh gorngv, meih mbuo ei jienv zien leiz zoux, ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Mbuo haih maaih cing-nzengc nyei maengc weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc oc. Mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc muangx. Hnangv nor maaih leiz gorngv mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou. Mbuo zuqc haiz, mbuo zuqc hoqc, mbuo zuqc doqc liuz, mbuo zuqc ei jienv zoux. Ei naaic gengh jienv haic oc. Ninh gorngv taux mbuo zuqc ei jienv zien leiz zoux, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, muangx Ziouv nyei waac fai ei Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac sinx fioux yienc goiv tiuv nzaaux mbuo nyei maengc. Yie dorh ziex joux waac, mbuo mienh nyei waac gorngv fih hnangv nyei. Sorng mbuo mv bun Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, mbuo haih muangx, mbuo haih doqc. Ih zanc yie kuinx mbuo, yietc hnoi yietc hnyangx, yietc hnoi mbuo zuqc doqc deix Ging-Sou, yietc hnoi mbuo zuqc muangx deix Ging-Sou, yietc hnyangx mbuo zuqc muangx nzuonx i nzuonx Ging-Sou, mbuo zuqc doqc yietc nzuonx i nzuonx Ging-Sou. Mbuo zoux naaiv gengh longx haic. Mv baac gauh longx jiex nyei mbuo zuqc ei jienv zoux. Mv zeiz zoux guenx hnangv, mv zeiz muangx guenx hnangv, mv zeiz nor mbuo sienx Tin-Hungh daaih 50 hnyangx, mbuo maaih deix duqv doqc duqv 50 nzuonx Ging-Sou mi'aqv. Mv baac jienv jiex naaic mv zeiz gorngv mbuo doqc 50 nzuonx Ging-Sou oc. Mv baac jienv jiex naaic mbuo ei jienv zien leiz zoux, ziouc bun mbuo nyei hnyouv cing-nzengc. Mv zeiz gorngv mbuo doqc ziex nzuonx, mbuo muangx ziex nzuonx, mbuo haiz ziex nzuonx, mbuo sienx ndongc haaix lauh. Duqv Ziouv nyei zien leiz, duqv Ziouv nyei waac fioux mbuo, duqv Ziouv nyei waac sinx mbuo, duqv Ziouv nyei waac nzaaux mbuo, duqv Ziouv nyei waac benx goiv yienc, mbuo benx goiv yienc nyei mienh, dongh duqv Tin-Hungh nyei hnamv oc, yaac hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo hnamv Tin-Hungh. Ninh mbuo hnamv Tin-Hungh hnamv nyei se Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Bide oc, ninh longc i joux waac gorngv oc, yiem Janx-Gikc waac gorngv taux mv yiemc Ging-Sou. Ninh gorngv taux gorx-youz nyei hnamv. Ninh yaac gorngv taux Tin-Hungh nyei siev maengc nyei hnamv. Mbuo buatc ninh gorngv, se gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux oc, mbuo nyei hnyouv ziouc cing-nzengc daaih. Mbuo za'gengh hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Mv nyungc naaiv gorx-youz nyei hnamv oc. Mv baac se gorngv mbuo maaih gorx-youz nyei hnamv nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc maaih Tin-Hungh nyei hnamv, benx siev maengc nyei hnamv. Liuz nor wuov nzunc hnoi mbuo cingx daaih haih longc nzengc hnyouv laanh hnamv laanh. Duqv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh haih hnamv mienh hnangv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo nor. Mv nyungc naaiv gengh lengc jeiv nyei kungx Tin-Hungh nyei waac zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo haih zoux naaiv hnangv. Hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv laanh hnamv laanh. Mbuo maiv haih hnamv Tin-Hungh oc, hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor, yaac aqc duqv gorngv hnamv mbuo nyei gorx-youz hnangv Tin-Hungh hnamv nor. Naaiv jienv nyei oc, mbuo naaic nor, mbuo hnangv haaix nor haih gorngv mbuo hnamv Ziouv, dongh mbuo mangc mv buatc nyei? Mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh. Mv baac dongh mbuo buatc nyei gorx-youz, mv baac mbuo mv haih hnamv. Mbuo hnangv naaic gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mv baac yiem mbuo ganh biauv zong mbuo zanc-zanc buatc mbuo mv hnamv oc. Fai gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, yiem mbuo jiu-baang mbuo lauh buatc nyei mbuo mv hnamv. Mbuo naaiv haih hnangv nor. Ninh gorngv cuotv liuz mbuo duqv siang-yungz jiex daaih, maaih siang-hnyouv. Zuiz-mienh aah, mbuo mv haih longc nzengc hnyouv hnamv mienh. Hnamv mienh se benx mbiuv gorngv taux gorngv mbuo benx siang-yungz jiex daaih. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'cietv yiemc taux da'betv yiemc ninh gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Hnamv mienh mv nyungc hnyouv naaiv yiem Tin-Hungh daaih. Cuotv liuz meih duqv siang-yungz jiex daaih, meih maaih siang-hnyouv, meih mv haih hnamv mienh hnangv Tin-Hungh heuc mbuo hnamv nor, benx siev maengc nyei hnamv, dongh laanh longc nzengc hnyouv laanh hnamv laanh. Kungx Tin-Hungh Singx Lingh bun mbuo haih siang-yungz jiex daaih, haih maaih siang-hnyouv, haih longc nzengc hnyouv laanh hnamv laanh. Longc nzengc hnyouv fai gorngv longc nzengc qaqv, maaih eix leiz gorngv oix zuqc longc ziangh hoc hnangv saaix tiux nyei mienh zanc-zanc tiux. Hnangv saaix tiux nyei mienh aah, ninh mbuo zanc-zanc zuqc hoqc jienv. Sortv meih mv zanc-zanc hoqc jienv oc, bouh hieqv fai tiux fai oc, meih mv tiux guenx, liemh zeih jiez gorn tiux camv nor, meih haih maaih baengc nyei. Meih mv bouh hieqv, liemh zeih mv maaih qaqv, yietc nzunc zoux deix, nzunc zoux deix, yietc hnoi zoux deix zoux deix, zoux douc nor, meih maaih qaqv henv aqv. Hnamv yaac hnangv nor. Yietc hnoi maaih hnamv deix, yietc hnoi maaih hnamv deix, yietc hnoi maaih hnamv deix, meih ziouc haih aqv. Mv zeiz nor, meih mv haih gorngv liemh zeih meih haih zoux. Naaiv naaic gorngv taux naaiv oc, mbuo buatc taux maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc, mv nyungc ga'naaiv longc nzengc hnyouv hnamv naaic. Longc nzengc hnyouv hnamv naaic maaih yietc nyungc oc, mbuo mangc taux hnangv mbuo loz-hnoi mbuo deic-bung naaic mbuo maaih yaang wuov oc, mbuo dangh jienv yaang nyungc. Yaang naaic meih baeng nqoi mingh oc, meih baeng dorng nzengc mingh, mv baac mv duqv bun ninh dangx. Meih zuqc baeng ziangx yaang nzengc. Ninh gorngv eix leiz hnangv, longc nzengc hnyouv naaic hnangv nor. Longc naaic Janx-Gikc waac naaic bun mbuo mangc taux hnangv mienh longc yaang lorqc, baeng dorng nzengc. Baeng dorng nzengc eix leiz longc nzengc hnyouv, hnamv dorng nzengc, hnamv taux daauh nzengc, hnamv cing-nzengc nyei hnamv. Naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, longc nzengc hnyouv naaic eix leiz hnangv nor. Hnangv naaic mbuo baamh mienh mbuo mv haih hnangv nor. Cuotv liuz mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux naaiv oc, kungx Tin-Hungh nyei hnamv hnangv bun mbuo haih hnangv nor. Yiem da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 23 yiemc gorngv, meih mbuo oix zuqc siang-yungz jiex, maiv zeiz yiem haih daic nyei buoz yungz, buonv yungz, se yiem maiv haih daic nyei buonv yungz, weic zuqc meih mbuo kaux Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv nyei doz ganh siang-yungz jiex daaih. Bide ninh oix sienx Yesu mienh jangx jienv oc, ninh mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Naaiv jienv gorngv mbuo mv zeiz sienx Yesu hnangv. Mbuo mv zeiz maaih mienh dorh jienv yie gorngv liuz deix waac liuz mbuo sienx Yesu hnangv. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, Faa^li^si mienh naaic, Ging-Sou ninh mbuo hiuv duqv toux nzengc. Mv baac Ni^go^nde^matv mv duqv njoux oc. Weic zuqc hnyouv ninh mv gaengh siang-yungz jiex daaih. Bide oix dongh mv lauh zuqc kouv naanc nyei mienh jangx jienv oc, ninh mbuo duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Kungx duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh haih ei jienv Ziouv nyei waac, haih zoux cing-nzengc, haih hnamv mienh hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Naaiv jienv oc, mbuo daaih naaiv nor mbuo mv zeiz zoux leiz. Yie gorngv ziex nzunc, mbuo daaih naaiv nor mbuo daaih buoqc zaangc, mienh baaux nzung mbuo caux jienv mienh baaux, mbuo haih deix mbuo caux jienv baaux, mienh douc doz mbuo zueiz jienv muangx. Mbuo mv zeiz zoux leiz oc, mbuo daaih taux mbuo muangx doz weic haaix nyungc oc? Mv zeiz gorngv weic zuqc mbuo muangx duqv 50 hnyangx aqv, mv baac weic bun mbuo haih hiuv duqv Ziouv, bun mbuo hiuv duqv Ziouv oc. Liuz nor bun mbuo cuotv mingh mbuo haih gan longx Ziouv, haih zaangc Ziouv, haih zaangc duqv horpc Ziouv. Mv zeiz nor mbuo mv hiuv duqv zien leiz naaic mbuo mv haih zaangc, mbuo mv haih zaangc dongh mbuo mv hiuv nyei Tin-Hungh. Kungx siang-yungz jiex nyei mienh haih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv naaic mengh gorngv fungc oc. Mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz naaic mbuo zuqc siang-yungz jiex daaih. Yiem Yo^han Sou da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux 16 yiemc, ndaauv gorngv yie mv gorngv aqv, mv baac yie nzutv nzutv gorngv oc. Maaih dauh mienh mingh ndaaic gaax Yesu, Faa^li^si mienh naaic gaax Yesu, Yie hnangv nor siang-yungz jiex daaih. Yesu gorngv oc, Yie hnangv nor duqv njoux oc, mbuo zuqc siang-yungz jiex daaih. Hnangv nor duqv siang-yungz jiex daaih oc, yiem maa yungz daaih yietc nzunc mi'aqv. Yie hnangv nor bieqc maa ga'sie yungz nzunc oc. Ninh mv bieqc hnyouv taux Yesu gorngv nyei siang-yungz jiex daaih nyei eix leiz hnangv nor, Singx Lingh hnangv nor bun ninh siang-yungz jiex daaih. Weic mbuo kaux Tin-Hungh ziangh jienv nyei doz duqv siang-yungz jiex daaih. Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo kaux Ging-Sou nyei waac, kaux Tin-Hungh nyei waac duqv siang-yungz jiex daaih. Mbuo duqv siang-yungz jiex daaih oc, maaih i kangv. Mbuo duqv yungz jiex daaih yiem sin zaangc weic maaih maa yungz mbuo daaih. Naaiv se sin zaangc dongh haih daic nyei buonv yungz oc. Ging-Sou ninh haih gorngv jienv nyei, meih mbuo se ganh siang-yungz jiex daaih, maiv zeiz haih daic nyei buonv, maiv zeiz yiem haih daic buonv oc. Mbuo sienx Yesu mienh aqv, maaih i nzunc siang-yungz jiex. Mbuo yungz da'yietv jiex nzunc oc, yiem maa nyei sin aqv. Naaiv se benx maaih daic nyei buonv, haih daic nyei buonv, haih huv nyei sin oc. Mbuo yaac duqv siang-yungz jiex yiem lingh wuonh weic Singx Lingh zoux nyei gong. Hnangv yiem Yo^han Sou da'3 zaang da'5 yiemc taux da'6 yiemc. Naaiv se maiv haih daic nyei buonv. Haih daic nyei buonv naaic, mbuo nyei maa yungz mbuo daaih da'yietv jiex nzunc. Liuz mbuo duqv siang-yungz jiex daaih oc. Duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh aqv, maaih siang-fiem-fingx, maaih siang-hnyouv, maaih siang-juoqc setv. Da'yietv Bide Sou da'1 zaang da'4 yiemc, maaih siang-fiem-fingx, maaih siang-juoqc setv nyei mienh oc, ninh mbuo maaih yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Yiem Da'yietv Bide Sou da'1 zaang da'3 yiemc. Zien sienx Tin-Hungh mienh aah, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo maaih lamh hnamv, mbuo maaih lamh kaux dorngx weic Yesu. Mv zeiz weic mbuo nyei circumstance, mv zeiz weic mbuo nyei sic. Sienx Yesu se sienx Yesu mienh aah, sienx Yesu nyei waac. Fai gorngv mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, mbuo sienx Yesu nyei waac. Fai gorngv yietc liuz ziangh jienv nyei doz, siang-yungz jiex daaih nyei mienh aah, mbuo yiem mv haih daic nyei buonv, yiem Singx Lingh zoux nyei gong, tong taux Ziouv nyei waac Ging-Sou bun mbuo duqv njoux, bun mbuo siang-yungz jiex daaih. Hnangv Lomaa Sou da'10 zaang 17 yiemc gorngv, mienh sienx weic ninh mbuo haiz Giduc nyei doz. Weic naaiv oc, meih mv haih mingh taux mienh nyei biauv mbuox mienh sienx Yesu aqv, gorngv deix waac liuz, heuc ninh mbuo gorx gan jienv gorngv sienx Yesu naaic, mv haih hnangv nor. Ei Ging-Sou naaic mv haih hnangv nor. Weic zuqc maaih buonc mienh yiem wuov Ging-Sou, maaih buonc mienh oix sienx Yesu, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux. Liuz Bide taux ninh mbuo biauv daaih porv mengh Ging-Sou bun ninh mbuo liuz, ninh mbuo se daaih sienx. Ninh mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo zuqc hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei. Zinh ndaangc mbuo camv nyei mbuo sienx Yesu nor, mbuo zungv mv hiuv duqv mbuo sienx nyei, mv baac mbuo gorngv mbuo sienx Yesu. Mbuo hnangv naaic hiuv duqv sienx Yesu, se gorngv mbuo mv hiuv duqv Yesu naaic hnangv nor. Naaic mv haih nyei, ei Ging-Sou naaic. Weic naaiv ih jaax hnoi mbuo zuqc mangc longx deix Ging-Sou. Mienh sienx weic zuqc ninh mbuo haiz Giduc nyei doz. Haiz maaih leiz gorngv maaih mienh douc, maaih mienh porv, maaih mienh zunh mbuox ninh mbuo oc. Mv zeiz nor ninh mbuo fungc haih duqv njoux. Ninh mbuo hnangv naaic sienx. Weic naaiv mbuo mv haih gorngv mienh yiem jienv biauv, mbuo gorngv mingh taux ninh mbuo biauv leiz gorngv, Yie dorh mbuo sienx loh. Ninh zungv mv hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei haaix nyungc. Hiuv duqv ninh gorngv sienx liuz Tin-Hungh mv zuqc zoux mienv aqv nor hnangv. Ninh nor nqa'haav hingv ninh mbuo buangh zuqc sic oc, zinh ndaangc ninh mbuo heuc mienv, ih zanc ninh mbuo heuc Tin-Hungh. Zinh ndaangc ninh mbuo zunc mienv, ih zanc ninh mbuo zunc Tin-Hungh. Zinh ndaangc ninh mbuo guaix mienv, ih zanc ninh mbuo guaix Tin-Hungh. Ninh mbuo buangh zuqc sic, ninh mbuo mv yienc, ninh mbuo mv zeiz siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Siang-yungz jiex daaih mienh, ninh mbuo maaih siang-juoqc setv, siang-fiem-fingx, siang-hnyouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv sienx Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo gengh maaih hnyouv. Mbuo buatc taux ninh gorngv, aav dangh ninh gorngv jienv mienh, siang-yungz jiex daaih mienh, ninh mbuo maaih hnyouv guangc nqoi zungv waaic sic. Ninh mbuo yaac maaih hnyouv ngorc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv bun mbuo nqaengc nyei, mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Yiem Da'yietv Bide Sou da'1 zaang 24 taux 25 yiemc ninh gorngv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, yietc zungv baamh mienh se hnangv miev nor. Ninh mbuo njang-laangc yaac hnangv miev nor nyei biangh. Miev nqaai mingh, biangh biouv mingh, mv baac Ziouv nyei waac yietc liuz yiem. Ziouv nyei doz yietc liuz yiem. Naaiv doz se zunh bun meih mbuo muangx nyei kuv fienx. Bide dorh douc waac nyei mienh, I^saa^yaa gorngv yiem I^saa^yaa Sou 40 zaang da'6 yiemc taux da'7 yiemc, porv mengh gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic yietc liuz yiem. Tin-Hungh nyei waac naaic yietc liuz yiem, yietc liuz ziangh jienv, yietc liuz yiem nyei doz. Tin-Hungh nyei waac naaic bun mbuo duqv siang-yungz jiex daaih. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, se gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou, mbuo mv muangx Ging-Sou, mbuo mv haiz Ging-Sou, mbuo mv haih gorngv nor, mv gunv gorngv mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv oc, haih doqc nyei mienh zuqc doqc, mv haih doqc mienh zuqc muangx. Muangx mienh doqc, muangx mienh douc, muangx mienh porv, sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnangv naaiv zoux. Mv zeiz nor oc, mv zeiz nor hnangv yie gorngv nor, haaix nyungc baac naaiv ninh gorngv eix leiz nor, Ziouv nyei doz bun ziangh maengc. Ninh gorngv eix leiz nor, Ziouv nyei doz bun ziangh maengc. Ziouv nyei doz naaic yungz ziangh maengc. Ziouv nyei doz naaic nyungc-nyungc yiem baamh gen naaic hnangv miev nor, hnangv biangh nor, miev nqaai biangh biouv oc. Mv baac kungx Ziouv nyei waac yietc liuz yiem beiv taux naaic, ninh hnangv naaiv gorngv, beiv taux yiem naaiv baamh gen nor, haaix nyungc baac jiex nzengc. Baamh gen nyei njang-laangc naaic haaix nyungc jiex nzengc, nduqc dangh hnangv. Biangh nzueic gorngv mv baac buatc dangh hnangv ninh jiex mi'aqv. Mv baac kungx Tin-Hungh doz yietc liuz yiem. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh, mbuo zuqc hoqc yietc liuz nyei waac. Oix zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic yiem mbuo nyei seix zaangc naaiv zoqc zoqc, yiem seix zaangc naaiv mbuo mingh haaix ndau baac yiem mbuo deic-bung naaic mingh haaix ndau mbuo haih muangx doz. M'zing nyie daaih oc, mbuo m'zing nyie daaih hnangv, mbuo haih ndaangc mbuo jiez sin, mbuo bungx jienv doz muangx. Mbuo bieqc mingh nzaaux sin oc, mbuo bungx jienv doz, bungx jienv nzung muangx. Mbuo mbenc jienv mingh zoux gong, mbuo haih bungx jienv doz muangx. Mbuo mingh taux zoux gong coc oc, mbuo haih hnamv taux dongh mbuo haiz nyei. Liuz mbuo nyanc hnaangx ziangh hoc oc, mbuo dingh hitv guon coc, mbuo haih muangx doz. Mbuo nzuonx biauv coc, mbuo haih muangx doz. Mbuo nzuonx biauv daaih nyanc hnaangx bueix njormh, ndaangc mbuo bueix mbuo haih muangx doz. Haih doqc Ging-Sou nyei waac, mbuo maaih qangx longx gormx fungc aqv yiem naaiv seix zaangc. Ziouv nyei doz naaic ninh benx ziangh maengc. Ziouv naaic ninh hnangv, Ziouv naaic ninh gorngv yiem naaiv seix zaangc naaic mbuo nyei maengc naaic nangv gorx. Lungh ndiev naaic nyungc-nyungc naaic ninh nangv gorx beiv taux yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yietc liuz yiem nyei doz naaic kuv fienx naaic bun mbuo duqv ziangh maengc. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Mv baac Ziouv nyei doz yietc liuz yiem, naaiv doz zunh bun mbuo muangx nyei kuv fienx. Mbuo haiz kuv fienx naaic jaaix bun mbuo nyei fai? Mbuo daaih naaiv naaic mbuo haiz kuv fienx nyei fai yiem mbuo nyei maengc naaic? Fai gorngv mbuo mingh zoux norm leiz hnangv? Mbuo funx gorngv, ov, naaiv ih hnoi mbuo nqa'haav laai nyei hnoi nyei fai orqc? Yie camv nyei nzunc nzunc yie faaux naaiv naaic, yie gorngv deix baav naaiv benx yie nqa'haav laai hnoi. Yie mv hiuv duqv orqc. Deix baav yie liemh zeih orqc, niouv cie haih zong jaax daic. Deix baav nziaamv haih zaeqv zuqc hnangv nor dorngx liemh zeih daic. Deix baav maaih haaix nyungc sic bun yie mv haih gorngv waac fai orqc? Nzunc nzunc yie baaux nzung naaic, yie gorngv deix baav naaiv benx yie nqa'haav laai hnoi baaux. Mbuo se daaih haiz yie longc nzengc nyei qaqv baaux. Douc doz naaiv hnangv nor nyei orqc. Maaih ziex dauh ninh mbuo souv jienv naaiv deix baav ninh mbuo qiex dangx wuov zanc, mbuo naaiv daaih naaiv buoqc zaangc mbuo hnangv nor hnamv nyei fai? Deix baav naaiv benx yie nqa'haav laai hnoi daaih naaiv ceng Tin-Hungh yiem naaiv baamh gen, yiem tin-dorngh yietc liuz ceng, mv baac ih hnoi benx yie nqa'haav laai, yie mingh naaiv yie gengh longc nzengc nyei hnyouv, mv zeiz mingh zoux leiz hnangv. Yie a'hmuangx zungv mbenc jienv nyei hnyouv aqv, yie mingh taux mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Yie longc nyei nzuih ceng, longc nyei normh muangx doz, yie mingh taux gengh ziepc zuoqv nyei zingx nyei ceng Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor hnamv nyei fai? Fai mbuo gorngv, yie mingh zoux leiz-baaix hnangv, mbuo zinh ndaangc mbuo zaangc, mbuo kov sienx Tin-Hungh fai mbuo gorngv yie mingh zoux leiz hnangv. Mv mingh nor mienh gorngv nqemh mv mingh, mingh nor mingh zoux leiz. Naaiv heuc leiz-baaix nor mingh taux nor, mienh baaux deix sueih bieqc mienh baaux, yie mv guen mv goux nyei. Mienh doqc yie mv guen mv goux. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh, siang-yungz jiex daaih mienh naaic mv zeiz hnangv nor. Mbuo ganh zuqc nyanc, mbuo ganh zuqc hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux weic naaiv ninh gorngv weic haaix nyungc? Weic zuqc mbuo siang-yungz jiex daaih nyei mienh, weic zuqc mbuo sienx Yesu nyei mienh. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'yietv gorngv weic naaiv, weic zuqc, weic zuqc mbuo sienx Yesu mienh, weic naaiv, weic mbuo sienx Yesu, mbuo siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo zuqc guangc nzengc yietc zungv waaic sic. Maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh, maiv dungx zoux beih zaqc hnyouv njuotv, maiv dungx mueic jieqv, maiv dungx gorngv doqc mienh. Weic mbuo duqv siang-yungz jiex daaih mienh yiem naaiv baamh gen, weic zuqc mbuo duqv siang-yungz jiex daaih mienh yiem mv haih daic nyei buonv duqv siang-yungz jiex daaih. Singx Lingh zoux nyei gong, mbuo oix zuqc guangc biaa nyungc. Guangc biaa nyungc yiem naaiv Bide ninh gorngv biaa nyungc juoqc setv fiem-fingx yiem mbuo zoux nyei, yiem mbuo gorngv nyei, yiem mbuo ziangh nyei. Siang-yungz jiex daaih nyei mienh aeqv, ninh mbuo haih hlo. Naaiv ninh gorngv leiz, Bide gorngv mbuo mv haih hlo yiem mbuo lingh wuonh se gorngv mbuo mv guangc mv deix sic. Mbuo mv haih hlo se gorngv mbuo mv guangc deix sic. Se gorngv mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz, mbuo mv haih hlo. Da'yietv jiex nyungc ninh gorngv oix zuqc guangc yietc zungv waaic sic. Guangc joux waac naaic yiem Janx-Gikc waac maaih eix leiz gorngv tiuv lui fai gorngv yienc lui. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv yiem E^fe^so Sou 4 zaang 22 yiemc ninh gorngv, oix zuqc guangc nqoi, Janx-Gikc waac gorngv oix zuqc jaiv nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, maanc-maanc ziouc waaic nzengc. Yietc zungv waaic sic oix zuqc guangc. Guangc ninh gorngv hnangv jaiv nqoi lui nor, jiex daaih norm buoqc zaangc oc, yie mbuo nyei sprinkler waaic mingh. Yie mbuo sprinkler waaic mingh oc, liuz fuqv njongc yie mv oix oc, liuz cuotv daaih ninh guinh mv horpc. Yie wetv m'deix ndie oc, wetv m'deix ndie naaic, wetv jienv youc mv bungx zieqc nor, ninh youc mv hiuv duqv gorngv fuqv zuqc mv zuqc. Wetv jienv maaih wuom-bangc camv gorngv fungx wuom daaih cuotv daaih ndaetc ndorn nyei, mv jangx mangc longx oc, zoux gorngv fuqv gorngv nzuonx biauv mingh mangc buatc nyei wuom-bangc faeqv buangv nzengc nyei lui mingh. Liuz yietv bieqc taux gaengh hnangv yie jaiv guangc daaih liuz nongc sieqv mbuv nzox liuz oc, liuz daaih yie daaih bun jaqv nzox. Yie mangc yietv jaiv guangc hnangv zuqc yienc siang-lui. Ninh gorngv nyei eix leiz fih hnangv nyei oc. Mbuo oix zuqc guangc, oix zuqc guangc yietc zungv waaic sic. Ging-Sou gorngv yietc zungv waaic sic haaix nyungc oc? Yietc zungv waaic sic nyungc-nyungc dongh Ging-Sou funx gorngv zuiz nyei jauv mbuo zuqc guangc yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv oc, mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo zuqc zoux zuiz zoqc njiec yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc zoux zuangv Tin-Hungh camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv jiex nyungc ninh heuc mbuo zuqc guangc oc, oix zuqc guangc yietc zungv waaic sic. Da'nyeic nyungc gorngv maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Mbuo zuqc guangc mv dungx gorngv-baeqc nduov mienh oc. Baac baac gorngv mv zeiz nyei, mv zien nyei, mv zingx nyei nduov mienh. Naaiv hnangv nor, gorngv-baeqc hnangv nor nyei, baac baac gorngv dongh mv zeiz nyei, mv zien nyei, mv zingx nyei nduov mienh. Weic haaix nyungc oc? Weic zuqc gorngv mbuo siang-yungz jiex daaih nyei mienh, weic zuqc Tin-Hungh se zien leiz. Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc, siang-yungz jiex daaih nyei mienh mbuo zuqc zuangv Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh se zien nor, mbuo zuqc zuangv zien nyei. Gorngv-baeqc se zuangv mienv nyei hungh, Saadaan oc. Yo^han Sou 8 zaang 44 yiemc gorngv, mienv nyei hungh, ninh yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz. Ninh gorngv-baeqc weic zuqc ninh ei ninh ganh nyei fiem-fingx m'daaih gorngv-baeqc. Ninh kungx gorngv-baeqc hnangv yaac zoux gorngv-baeqc nyei die. Mbuo jangx duqv oc, Tin-Hungh gorngv mbuo oc, dauh doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa, mv dungx nyanc mv zungh biouv, nyanc nor daic. Mienv gorngv-baeqc nduov ninh mbuo gorngv, nyanc duqv nyei, nyanc mv daic. Hnangv naaic Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Mienv yiem gorn ninh daaih gorngv-baeqc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh, mbuo zuqc guangc nqoi mv dungx gorngv-baeqc nduov mienh, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei juoqc setv fiem-fingx. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Mv baac se gorngv mbuo yiem mbuo nyei maengc naaiv guenx oc, gorngv-baeqc guenx nyei jauv, bun cing ninh gorngv mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei juoqc setv naaic oc, m'daaih hnangv mbuo nyei die, mienv nyei hungh. Hnangv nor mbuo mv oix, mbuo haih ginv oc, mbuo zuangv Tin-Hungh fai mbuo zuangv mienv, yiem mbuo gorngv nyei. Naaiv jienv bun mbuo mangc heuc guangc nqoi mv dungx gorngv-baeqc oc. Da'faam nyungc, mv dungx zoux beih zaqc hnyouv njuotv. Beih zaqc hnyouv njuotv oc, beih zaqc hnyouv njuotv fai mbuo mienh waac gorngv oc, naaiv maaih eix leiz gorngv beih zaangc zoux nyei, beih zaangc zoux daaih haaix jangx buatc horpc nyei oc. Mv baac ninh mbuo beih zaangc zoux naaic, mienh mangc nor buatc horpc nyei, zuqc nyei, zingx nyei. Mv baac zien sic yiem hnyouv gu'nyuoz nor mv cing-nzengc. Beih zaangc caux yiem hnyouv naaic ninh mbuo mv doix-diuc. Ninh beih zaangc caux hnyouv naaic doix-dekc. Nzuih gorngv daaih zeiz nyei, gorngv daaih gaam nyei, mv baac hnyouv mv zeiz. Naaic hnangv nor oc, eix leiz hnangv nor. Mbuo gorngv, o, mbuo sienx Yesu nyei, mv baac mbuo zoux nyei sic doix-dekc taux Yesu gorngv heuc mbuo zoux nyei. Zoux zoqc deix camv deix mbuo buatc taux naaiv naaic, hnangv yie gorngv nor, Yesu hemx taux mv nzetv mienh, mv nzangh mienh hiev gormx mv fungc aqv. Yie doqc bun mbuo muangx taux, zorngv mbuo zoux beih zaangc hnyouv njuotv mienh, hnangv Yesu gorngv taux Faa^laa^si mienh, ninh hnangv nor gorngv oc. Matv^tai Sou 23 zaang 27 yiemc taux 28 yiemc gorngv, meih mbuo beih zaqc hnyouv njuotv njaaux leiz fin-saeng caux Faa^laa^si mienh aah! Meih mbuo oix zuqc buangh zuqc kouv aqv. Mv deix mienh mbuo zuqc dingc zuiz aqv. Buangh zuqc kouv aqv. Kouv, zuqc kouv nyei mienh aah, zuqc dingc zuiz nyei, zuqc ndortv deic nyuoqc oc. Meih mbuo se hnangv nzaatv jienv lui-baeqc nyei janx-daic zouv nor. Ninh gorngv hui-baeqc nyei janx-daic zouv oc. Buatc ga'nyiec nzueic nyei, mv baac gu'nyuoz maaih janx-daic nyei mbungv caux nyungc-nyungc laih hopv nyei ga'naaiv buangv nzengc. Meih mbuo fih hnangv nyei, mienh buatc meih mbuo se hnangv kuv mienh, Mv baac meih mbuo beih zaqc hnyouv njuotv, maaih zuiz buangv nzengc. Yesu gorngv taux mv deix Faa^li^si, mv deix Faa^li^si mienh naaiv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou longx nyei mienh. Mv baac ninh mbuo zoux sic, ninh gorngv mbuo hnangv biopv jienv daic dorngx nor. Mbuo buatc nyei mingh ndau biopv jienv daic dorngx naaic, mangc gu'nguaaic buatc nzueic gorx, ceix daaih zoux jienv ziex nyungc buatc nzueic gorx, mv baac yiem ga'ndiev ndaauv naaic daaih buangv nzengc mbungv, buangv nzengc ga'naaiv huv nyei ga'naaiv. Beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh nyei maengc, ninh mbuo gorngv nyei caux sienx nyei caux zoux nyei naaic mv doix-diuc. Naaiv eix leiz hnangv nor, ninh mbuo nyei hnyouv caux zoux nyei, ninh mbuo nyei hnyouv caux zoux cuotv nyei naaic mv doix-diuc. Ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc guangc, mv dungx zoux beih zaqc hnyouv njuotv. Maaih leiz gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu, Yesu gorngv mv nyungc zuiz zoux daaih bun mbuo ndortv deic nyuoqc, mbuo mv zoux. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu, Yesu hnangv nor zoux, mbuo yaac hnangv nor zoux. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, Yesu gorngv daaih buoqc zaangc, haaix dauh daaih buoqc zaangc naaic zuqc hnangv nor buoqc zaangc oc. Zien-zien buoqc zaangc naaic zuqc maaih hnyouv ei zien leiz. Hnangv nor nor mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh mienh mbuo gengh maaih hnyouv yaac ei zien leiz. Mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh naaic mbuo gengh maaih hnyouv nyei. Mv zeiz gorngv mbuo oix zuqc mingh mv haih jiex eix, mbuo gengh oix zuqc maaih hnyouv zaangc Tin-Hungh. Da'feix nyungc oc, heuc mbuo zuqc guangc nqoi, maiv dungx mueic jieqv. Ninh gorngv mueic jieqv nyei mienh naaic ninh mbuo mv buangv hnyouv ganh nyei, ganh maaih nyei, ganh duqv nyei, mv baac ninh mbuo hanc mienh nyei. Mueic jieqv mienh naaic ninh mbuo mv a'hneiv mienh duqv longx. Mienh a'hneiv duqv longx naaic ninh mbuo mv a'hneiv oc. Mienh ninh mbuo mv a'hneiv mienh duqv fuqv. Ging-Sou gorngv taux mueic jieqv hnangv nor. Naaiv naaic zinh ndaangc yie haiz taux loz-hnoi mienh gox mienh ninh mbuo gorngv, yie jangx zuqc zinh ndaangc ninh mbuo zoux ndeic nyei mienh oc, ninh mbuo juangc norm mbong zoux. Mv gunv gorngv zuangx mbiauh, zuangx dopc, zuangx maeqc fai juangc norm mbong zoux. I buonc mienh juangc norm mbong zoux, maaih buonc yiem bung, maaih buonc yiem mv bung zoux. Mv gunv gorngv ninh mbuo juangc norm mbong zoux mv baac ninh mbuo hnangv nor juangc norm mbong, juangc norm ndeic zoux mv baac ninh mbuo buatc mienh nyei ndeic gauh longx deix, buatc mienh nyei mbiauh fai mienh nyei maeqc fai buatc mienh dopc gauh jauh deix, buatc mienh nyei gauh yaauc deix. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo maaih mueic jieqv nyei hnyouv. Naaiv daaih hnangv nor, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix. Mbuo maaih nyei hmuangv doic, mbuo maaih nyei jaa-dingh jaa-dorngx, mbuo maaih nyei gong, mbuo maaih nyei haaix nyungc oc, maaih nyei jiu-baang, mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv dungx mueic jieqv. Mueic jieqv hnangv Yaakopv Sou gorngv nor, Yaakopv Sou da'3 zaang 14 yiemc taux 17 yiemc, mueic jieqv nyei gorn naaic, yiem naaiv orqv haic nyei baamh gen, baamh mienh mienv cuotv daaih oc. Yie bun mbuo mangc taux mueic jieqv hnangv nor hoic taux mbuo nyei maengc. Dauh dauh mienh cuotv seix naaiv baamh gen. Dauh doix mienh yungz duqv dauh dauh dorn yiem naaiv baamh gen. Ninh yiem mbuox heuc Kaa^in. Kaa^in ninh mueic jieqv ninh nyei youz Aa^mben. Ninh zoux haaix nyungc? Ninh daix ninh youz. Yiem Cong-Mengh Waac 14 zaang 30 yiemc, ninh gorngv, gorngv mueic jieqv zoux mienh mbungv latv. Ninh gorngv mueic jieqv zoux mienh mbungv latv nor, mueic jieqv nyei mienh aeqv, maiv hnamv daaih hoic mienh fai hoic ganh. Mueic jieqv nyei mienh hoic ganh nyei mbungv latv nor, mv gunv maaih haaix nyungc baac ninh mbuo mv haih buangv hnyouv buangv eix. Ninh nor zoux hoic ninh mbuo ganh nor, ninh mbuo duqv da'haaix baac, mbuo loz-hnoi ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh ninh gorngv, naang hlo kuotv hlo nor, ninh hnangv naaiv gorngv oc. So mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, mv gunv ninh mbuo duqv da'haaix baac ninh mbuo mv buangv hnyouv. Mbuo haiz haaix dauh gorngv, yie gengh laengz zingh Tin-Hungh, yie maaih gaux aqv, duqv da'haaix gorngv oix zuqc longc deix. Mv daan hnangv, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv yiem 10 diuh lingc. 10 diuh lingc oc, Tin-Hungh waac heuc mbuo maiv dungx mueic jieqv mienh. Mueic jieqv mienh nyei auv, mienh nyei ga'naaiv, mienh nyei nyungc-nyungc nouh beiz nouh ziex nyungc, mienh nyei jaa-dingh jaa-dorngx, mv dungx mueic jieqv nyungc. Weic zuqc mbuo maaih nyei mbuo zuqc buangv hnyouv. Sorng mbuo mv buangv hnyouv, mbuo maaih nyei naaic mv maaih hnoi maaih haaix nyungc haih buangv hnyouv. Hnangv mbuo zoux gong nor, zinh ndaangc zoux gong taux Meiv Guoqv deic-bung duqv 3 ndorn. Sorng meih mv buangv hnyouv naaic nor, ih zanc meih duqv 30 ndorn oc, meih yaac mv buangv hnyouv, nqemh meih duqv zoqc haic. Meih yaac mv gau longx. Zinh ndaangc meih zoux duqv 500 meih mv gau longc nor, ih zanc meih zoux duqv 1000 meih yaac mv gau longc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc naaic mv zeiz gorngv meih duqv zoqc duqv camv, weic zuqc meih mv buangv hnyouv yiem meih maengc. Sorng meih buangv hnyouv nor, mbu'ziex baac Tin-Hungh ninh hnangv gorngv ninh laengz jienv gorngv ninh mv bun meih zuqc ngorc. Sorng meih gan longx Tin-Hungh, ninh hnangv nor laengz jienv. Naaiv Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 17 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Baulo ninh gorngv hnamv oc. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'4 yiemc ninh gorngv hnamv mienh, hnamv mienh ziouc mv mueic jieqv. Mbuo naaiv gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo naaiv mbuo gorngv mbuo hnamv mienh mueic jieqv oc. Yie mv haih sienx gorngv meih gorngv mbuox meih auv, yie hnamv meih, mv baac meih mueic jieqv gorngv ninh. Ninh duqv deix ga'naaiv meih mv tengx ninh a'hneiv oc. Maaih mienh ninh mbuo nqox duqv longx fai ninh mbuo zungv mv a'hneiv. Maaih mienh ninh mbuo nqox duqv longx ninh mbuo a'hneiv gorx. Baulo ninh gorngv hnamv mienh mv mueic jieqv. Mv baac Singx Nzung Sou 27 zaang da'yietv gorngv heuc mbuo maiv dungx mueic jieqv mienh waaic mienh. Maaih deix mv zeiz gorngv mueic jieqv mienh duqv longx hnangv, mv baac mienh zoux waaic maaih deix zungv mueic jieqv nyei. Maaih dauh mienh ninh gorngv, naaic gaax ninh fu'jueiv, mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo zoux fu'jueiv mienh, mbuo hnamv daaih mbuo se gorngv mbuo zoux waaic, mv baac mbuo benx nyei, mbuo oix mbuo fu'jueiv a'hneiv mbuo hnangv nor fai? Fai mbuo ziepc zuoqv zingx nyei, mv baac mbuo jiemc. Mbuo hnamv daaih hnangv nor, mbuo mueic jieqv mienh, mv gorngv mienh zoux waaic mv baac benx fai mienh zoux longx jiemc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mangc taux nor, naaic yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo buatc haaix nyungc jaaix haaix nyungc jienv bun mbuo. Yiem naaiv mbuo 100 hnyangx haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix bun mbuo, mbuo hiuv duqv oc. Yiem tin-dorngh naaic jienv jaaix bun mbuo nor mbuo hiuv duqv, fai gorngv yiem deic nyuoqc jienv jaaix bun mbuo nor mbuo hiuv duqv. Naaiv ninh gorngv jienv mbuox mbuo nyei oc, heuc mbuo mv dungx mueic jieqv. Da'hmz nyungc ninh gorngv heuc mbuo maiv dungx gorngv doqc mienh. Gorngv doqc mienh naaic, Janx nyei waac oc, slander. Gorngv doqc mienh naaiv ninh baac baac gorngv dongh gorngv nyei mienh hiuv duqv mv zien mv zeiz nyei, mv baac gorngv taux mienh weic oix hoic mienh. Mv nyungc naaiv gorngv doqc mienh hnangv nor. Gorngv hoic mienh nyei mengh fai hoic mienh nyei maengc. Ging-Sou gorngv oc, mienv nyei hungh naaic benx gorngv doqc gorngv hoic mienh nyei maengc nyei ziouv. Se gorngv mbuo gorngv doqc mienh, mbuo hiuv duqv naaic mv zien, naaic mv zeiz, naaic mv zuqc nyei, mv baac mbuo gorngv weic zuqc mbuo nyei mouz deic oix gorngv hoic mienh oc, maaih eix leiz gorngv mbuo zuangv mienv nyei hungh. Weic zuqc mienv nyei hungh nyei mbuox naaic, Janx-Gikc waac naaic, dongh mv joux waac mbuo mienh gorngv gorngv doqc joux waac naaic, naaic mienv nyei hungh nyei mbuox. Saadaan nyei mbuox naaic, mbuo nor mbuo heuc gorngv doqc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh, mbuo buatc nyei Ging-Sou gorngv mienv nyei hungh naaic gorngv doqc nyei gorn. Mienv nyei hungh hnangv nor gorngv doqc. Yie bun mbuo mangc nyungc zeiv oc, hnangv Yopv nor oc. Saadaan hnangv nor gorngv doqc Yopv bun Tin-Hungh. Meih mingh haaix? O, yie youh jienv mingh youh jienv daaih. Tin-Hungh gorngv, meih buatc nyei naamh nyouz nyei, Yopv nyei, gan longx gorx yie. Yie buatc nyei lorqc. Ninh gan longx meih, weic meih ceix fuqv bun ninh hnangv lorqc. Meih mv ceix fuqv bun ninh, ninh fu gan meih. Hnangv Tin-Hungh gorngv hnangv nor, meih zorqv nzengc nyungc meih ceix nyei fuqv. Zorqv nzengc meih ceix nyei fuqv, zorqv nzengc ziex nyungc ninh maaih nyei. Mbuo buatc nyei oc, mienv hnangv nor gorngv oc. Mienv gorngv doqc naaic, ninh naaic ninh gan meih weic zuqc meih ceix fuqv bun ninh. Ninh gan meih weic zuqc meih goux jienv ninh. Ninh gan meih weic zuqc meih mangc jienv ninh. Naaic gorngv doqc dongh naaic oc, hiuv duqv mv zeiz hnangv nor. Mienv nyei hungh hiuv duqv naaic, Yopv mv zeiz hnangv nor. Weic zuqc hnangv nor, Yopv nyei maengc nqa'haav ninh ndortv nzengc ninh fu'jueiv, ndortv nzengc ninh maaih nyei nyungc-nyungc, ndortv nzengc nyungc-nyungc ninh doic, ninh auv zungv gorngv hemx ninh. Ging-Sou gorngv mv baac ninh mv zoux dorngc yietc nyungc Tin-Hungh. Nqa'haav Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun ninh. Nqa'haav mbuo buatc taux Yopv zungv mv hiuv duqv gorngv mienv hnangv nor gorngv hoic ninh. M'buonv sou naaic, mienv hoic Yopv naaic, Yopv zungv mv hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc ninh hnangv nor hoic ninh, buangh zuqc naaiv deix sic ninh mv hiuv duqv. Yaakopv ninh hnangv nor gorngv, Yaakopv Sou da'faam zaang da'juov yiemc taux da'ziepc gorngv, gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou ninh gorngv, yie zungv gorngv hnangv naaiv ndaauv nyei, ninh gorngv mbuo nyei nzuih, Tin-Hungh zeix mbuo nyei nzuih daaih benx ceng Tin-Hungh. Hnangv wuov dauh ndoqv nor, mbuo longc ga'naaiv kuangx jienv saeng-kuv nyei nzuih weic gunv ninh mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv nzangv naaic maaih nzangv nyei, ninh mbuo maaih ninh mbuo ga'naaiv, ninh nyei nzangv-mbietc gunv nzangv. Mbuo hiuv duqv gorngv ndoqv, yiem ndau ndoqv caux ndaaih naaic mv haih juangc norm dorngx weic zuqc cuotv daaih wuom mv fih hnangv. Tin-Hungh zeix mbuo nyei nzuih daaih, ninh zeix mbuo nyei nzuih daaih naaic longc ceng Tin-Hungh. Dongh sung nzuih longc ceng Tin-Hungh naaic, mv haih dongh sung nzuih zoux mv horpc Tin-Hungh. Dongh sung nzuih gorngv doqc mienh, zuangv mienv nyei hungh, mv haih hnangv nor. Bide gorngv, mbuo zuqc buangh zuqc kouv naanc aqv. Mv baac yie oix bun mbuo jangx jienv, mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Mv baac mbuo zuqc guangc nzengc mv deix zungv waaic nyei sic, weic bun mbuo benx siang-yungz daaih mienh haih hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx. Ninh borqv jienv gorngv, yiem da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'nyeic yiemc taux da'faam yiemc, meih mbuo oix zuqc, ninh gorngv heuc mbuo guangc nzengc mv deix liuz, mbuo oix zuqc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh da'hnangv mbuo jaiv lui-houx nor, mbuo zuqc jaiv nqoi loz lui-houx la'hopv, zuqv jienv siang lui-houx. Meih mbuo oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz, oix hopv nyorx nor, zanc-zanc hopv yungz lingh wuonh cing-nzengc nyei nyorx. Meih mbuo ziouc haih hlo daaih duqv njoux. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, meih mbuo duqv seix liuz mueiz ziouc hiuv duqv Ziouv se longx haic. Se gorngv mbuo mv guangc nqoi yietc zungv waaic sic yiem mbuo nyei maengc, Mbuo maiv haih maaih hnyouv ngorc cing-nzengc yungz lingh wuonh nyei nyorx. Se gorngv mbuo dingh mv hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx, cing-nzengc nyei nyorx, dingh mv muangx Ziouv nyei waac, dingh mv doqc Ziouv nyei waac, dingh mv hoqc Ziouv nyei waac, mv bun Ziouv nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh, mbuo ziouc jaic njiec, mbuo ziouc mau njiec yiem mbuo nyei maengc. Meih mbuo yiem naaiv mienh, yie sienx gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo zei, maaih leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zei oc. Yie sienx gorngv mbuo zei nyei mienh, mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo zei i ziex hnoi nor, mbuo jaic njiec camv gormx fungc aqv, ndortv ziex pauh nyei. Mv baac mbuo i ziex hnoi mbuo mv nyanc yungz mbuo nyei sin, mbuo jaic jienv mingh, mau jienv mingh, mbuo mv maaih qaqv zoux nyungc aqv. Fih hnangv nyei oc, mbuo maaih deix, mbuo mv kangv hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx, mv zeiz gorngv yietc i ziex hnoi liemh mbuo nyei sin jaic mau, mv zeiz gorngv mbuo nyei sin gorngv taux beih zaangc nyei sin, mv baac mbuo lingh wuonh. Bide gorngv oc, siang-yungz jiex nyei mienh maaih hnyouv hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx, cing-nzengc nyei nyorx, hnangv coqv cuotv seix nyei gu'nguaaz hopv nyorx nor. Yie mv zoux maa mienh, mv baac yie maaih buo dauh fu'jueiv. Liuz yie buo dauh fu'jueiv, yie buatc oc, nyei gu'nguaaz coqv hoqc cuotv seix daaih naaic, nduqc nyungc ninh mbuo haih zoux, ninh mbuo oix zoux naaic, hopv nyorx hnangv, hopv maqc gormx fungc aqv. Haaix zanc ninh mbuo nyiemv nor, gorngv ninh mbuo zuqc hopv nyorx aqv. Maaih deix zungv zeiz oix zuqc hopv nyorx, mv baac mienh gorngv dorh nyorx mingh uix mangc gaax maah, ninh hopv nyorx saah, ninh nyei sie saah. Haaix dauh hiuv duqv naaic nzengc oc. Yungz gu'nguaaz faix nyei coqv naaic, ninh mbuo nduqc nyungc ninh mbuo zoux naaic, ninh mbuo oix hopv nyorx. Haaix dauh mienh oc, maaih gu'nguaaz dongh mv kangv hopv nyorx, ninh mbuo mv haih uix fai mv maaih nyorx bun hopv gaux fai oix zuqc maaiz jaax nyorx daaih bun hopv. Fai gorngv haaix dauh mienh nyei gu'nguaaz mv kangv hopv nyorx camv oc, ninh mbuo, o, naaic mv haih hlo, mv haih hlo aqv. Mbuo zungv hiuv duqv naaic nyei oc, pou-tong mienh. Cuotv seix daaih mbuo nyei gu'nguaaz naaic, ninh mbuo zuqc hopv nyorx maqc gorngv fungc aqv. Ninh gorngv, se gorngv mbuo guangc nqoi yietc zungv waaic sic nyei mienh, hnangv jaiv loz lui-houx, hopv nyei lui-houx cuotv mingh, guangc nqoi yietc zungv waaic sic nor, mbuo oix zuqc lorz siang-lui-houx zuqv, oix zuqc maaih hnyouv ngorc zien doz-leiz. Mbuo mv haih gorngv mbuo guangc mv zoux zuiz liuz mv mingh zoux horpc naaic, mv haih nyei. Mbuo zuqc guangc zoux waaic sic daaih zoux horpc nyei jauv. Mbuo zuqc guangc dongh zinh ndaangc mbuo oix nyei dorh nyungc daaih tipv orqc. Naaiv naaic hnangv nor yiem mbuo nyei maengc, hnangv jaiv lui nor. Ninh gorngv orqc, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Weic zuqc Ziouv nyei waac naaic se, mbuo Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc Ziouv nyei waac naaic ninh ziangh jienv nyei waac. Ziouv nyei waac naaic yungz mbuo nyei maengc, hnangv nyorx yungz gu'nguaaz orqc. Ziouv nyei waac naaic yungz mbuo nyei lingh wuonh. Nyorx naaic yungz gu'nguaaz nyei sin, bun gu'nguaaz haih hlo. Ziouv nyei waac naaic yungz mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo nyei lingh wuonh haih wuonv haih hlo yiem Tin-Hungh, bun mbuo nyei sienx fim haih wuonv. Ziouv nyei waac yungz mbuo lingh wuonh hnangv hopv nyorx camv bun gu'nguaaz hlo duqv siepv. Hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx, cing-nzengc nyei nyorx naaic, bun mbuo haih hlo yiem sienx fim. Mbuo mangc oc, se gorngv ninh mbuo mv doqc Ging-Sou nyei mienh, mv muangx Ging-Sou nyei mienh, mv muangx doz ninh mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, mv muangx, mv doqc, mv hoqc nyei mienh, mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh ndongc haaix lauh, mv baac mbuo nyei sienx fim mv wuonv. Mbuo yaac mv hiuv duqv mbuo sienx nyei ndongc haaix camv, weic zuqc mbuo mv hiuv daaih mbuo nyei sienx fim mv wuonv. Mv baac se gorngv mbuo hnangv fu'jueiv nor, hopv maqc nyei wuov dauh nor, hopv nyorx henv gorx wuov dauh nor, buatc ninh hlo duqv siepv gormx fungc aqv. Hlo duqv siepv daaih nor, hlo deix mv lauh hnangv ninh haih nyanc hnaangx, haih nyanc orv aqv hnangv nor. Hlo daaih duqv njoux. Ging-Sou ninh gorngv, wuov dauh hlo daaih duqv njoux, hlo daaih benx domh mienh haih nyanc lai-hnaangx eix leiz hnangv nor. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'4 yiemc, Hipv^lu Sou da'5 zaang 11 yiemc taux 14 yiemc. Hlo daaih duqv njoux, maaih leiz gorngv hlo daaih benx domh mienh. Mbuo buatc taux, haaix yietc gorngv se gorngv mbuo maaih fu'jueiv oc, 10 hnyangx mv baac hopv nyorx nor, hnangv naaiv gorngv oc. Wuov zanc mienh gorngv doqc mbuo hopv nyorx maux fai hopv, mv gunv hnangv nor baac dauh fu'jueiv naaic mv duqv zoux haaix nyungc fai oc. Meih 10 hnyangx guaih sorqv jienv nyorx nor, mbuo buatc hnangv naaiv gorngv oc. Ninh mbuo mangc taux meih nor, gorngv, dauh fu'jueiv naaic maaih nyungc famv zuqc ninh nqorngv-famv aqv. Ninh mbuo faix coc mienh bun nyorx ninh zungv oix hopv, ih zanc hlo daaih hnangv nor zoux. Maaih mienh camv gorx sienx Tin-Hungh daaih duqv 20 hnyangx aqv. Corc hopv nyorx hnangv. Nyorx zungv haih hopv, corc mienh hopv nyorx naaic maaih eix leiz gorngv mienh zuqc dorh daaih uix meih aqv. Meih ganh mv haih nyanc nyei aqv. Meih ganh mv maaih hnyouv oix doqc Ging-Sou, kungx oix mienh njaaux meih, gorngv mbuox meih hnangv. Naaic eix leiz naaic hnangv nor, meih mbuo duqv seix, Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo duqv seix liuz mueiz ziouc hiuv duqv Ziouv se longx haic. Mv baac nzauh nyei sic hnangv nor oc. Nzauh nyei sic weic zuqc haaix nyungc oc? Maaih gu'nguaaz camv nyei, yie hiuv duqv zoux maa mienh oc. Wuov zanc yie maaih dauh dauh gu'nguaaz wuov naaic hnangv nor, mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc oc. Maaih dauh dauh mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc. Mv hiuv duqv haaix nyungc naaic hnangv nor, janx maaic haaix nyungc mbuo ganh maaiz nzengc. Yie hnamv zaaic zinh ndaangc yie mbuo maaiz nyungc daaih, yie hnamv zaaic haaix dauh fai maaiz bun yie mbuo fai yie mbuo ganh maaiz daaih. Maaih nyungc nor mbuo nyei gu'nguaaz mingh liuz lomc, mingh liuz lomc liuz nor mbuo daaih siou jienv ninh mbuo nqaiv wuov oc. Mbuo daaih siou siou jienv deix ga'naaiv ziex ndui ziex ndui nyei, daaih njunc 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 jienv siou jienv liuz zoux ndui guangc nor. Yie gorngv haaix dauh hnamv taux naaiv daaih maaic daaih, haaix dauh ganh maaiz bun yie mbuo fai yie mbuo ganh maaiz naaic, dauh dauh fu'jueiv hnamv zaaic daaih ganh maaiz naaic, mbuo zungv mangc mv duqv duqv yietc nzunc ninh mbuo mingh jaiv buoz liuz mbuo guangc wuov zanc aqv, haaix dauh ganh mingh dapv jienv wuov ndongh siou jienv ziex laaic lauh yietc norm อาทิตย์ mingh guangc nzunc naaic mv zeiz jauv oc. Mbuo mv hiuv duqv, mv baac maa nyei nzauh, yie hiuv duqv nyungc meix nzauh naaic ninh mv nzauh taux naaic. Maaiz daaih yie mbuo daaih mv longc yietc nzunc an jienv daaih ziangx nor. Maaih ziex nyungc oc, yienc ga'naaiv fai ziex nyungc yie mbuo daaih mv longc. Mv baac yie hiuv duqv nyungc maa nyei nzauh naaic, weic zuqc ninh mbuo nyei gu'nguaaz mv kangv hopv nyorx. Ninh mbuo mv kangv hopv nyorx dorh sienx Yesu mienh naaic, maaih camv nyei ninh mbuo mv kangv hopv nyorx. Naaiv benx yietc nyungc dongh mbuo sienx Yesu mienh, benx dorh jiu-baang nyei mienh, benx dongh mbuo zoux die maa nyei mienh, mbuo nzauh. Buatc mienh sienx Yesu camv nyei, mv baac mv kangv hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx. Maa ninh hiuv duqv nyei, zoux maa mienh ninh mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv ninh mbuo gu'nguaaz mv hopv nyorx, mv haih hlo, mv hopv nyorx haih daic nyei. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo, se gorngv mbuo mv hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx, mbuo gengh mv haih hlo. Mbuo mv hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx, fai mv hopv naaic, yie mv hiuv duqv, yie mv zoux maa oc. Mv baac zoux maa mienh ninh mbuo gu'nguaaz hopv mv hopv naaic ninh mbuo hiuv nyei. Hopv nzengc mv nzengc naaic ninh mbuo hiuv duqv nyei oc, weic zuqc ninh mbuo nyorx cuotv ninh mbuo hiuv duqv. Hopv ndongc haaix camv ninh mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yaac hiuv duqv nyei. Mbuo haih gorngv mbuox mienh gorngv, Yie muangx doz nyei, yie doqc doz, yie haiz doz nyei. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx fai mv hopv. Mbuo haiz liuz, mbuo doqc liuz, mbuo hiuv liuz, mbuo ei jienv zoux fai mv ei naaic ninh hiuv nyei. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo ei fai mv ei nyei yiem mbuo nyei maengc. Meih mbuo duqv seix liuz Tin-Hungh nyei mueix, duqv seix liuz tin-dorngh nyei mueix, duqv seix liuz njoux en nyei mueix, duqv seix liuz Tin-Hungh waac nyei mueix, mbuo hiuv duqv longx haic. Njoux en, naaiv hnangv nor, yie oix bun mbuo jiex inv Tin-Hungh nyei waac nyei. Naaiv hnangv nor, dorh mienh jiex inv nyei waac daaih beiv taux oc. Nyungc baav naaic mbuo yietv zoux jiez gorn mbuo jiex inv mi'aqv oc. Hnangv mbuo mingh mbatc mbiauz nor, mbuo mingh mbatc mbiauz nor, mbuo mingh ndortv nyaanh, mingh niouv cie go, zueiz jienv mbuo longh gorx bun nyutc pui, mienh lueic mienh lamh gorngv zaux mun lamh corngv nor, maaih ziex nyungc jaiv sin. Mbuo mv oix mingh deix mbuo gorngv, mv baac yietv mingh jiez gorn mbuo jiex inv mi'aqv nor, mbuo mangc mv duqv mbuo zoux gong nzuonx daaih mbuo mingh aqv. Mbatc duqv mv duqv mbuo oix mingh. Mingh taux haaix norm mbuo haiz oix zoux. Duqv daaih mbuo ken jienv nzuonx mbuo haiz fengx diux mbiauz kuangx jienv mbuo hengx cuotv naaic mbuo haiz gengh haiz kuh yiem gorx haiz mbiauz dongz naaic. Nzuonx daaih nyanc mbuo haiz mbiauz kuv gorx mv fungc aqv, weic zuqc mbuo ganh mbatc daaih. Liuz nzuonx jienv bueix njormh, bueix njormh mbuo yaac mbeix buatc mbuo mbatc mbiauz buoz dongz hnangv mbuo fengx mbiauz nor, mbuo jiex inv mi'aqv, mbuo zoux gorx. Jiex inv naaic mv zeiz gorngv mbatc mbiauz hnangv, yie dorh naaic daaih gorngv hnangv. Nyungc-nyungc yiem naaiv seix zaangc naaiv haih jiex inv nyei. Longc jaa-sic haih jiex inv nyei. Maaih deix mienh jiez sin daaih da'yietv jiex nyungc longc jaa-sic, bueix njormh longc jaa-sic, mangc jaa-sic, zoux jaa-sic, ninh mbuo zoux jaa-sic zoux naaiv zoux wuov. Maaih deix mienh aqv, haaix nyungc baac la'kuqv duqv nyei oc. Ninh mbuo jaa-sic la'kuqv nor ninh mbuo maiv doic. Zinh ndaangc gu'nguaaz la'kuqv nor zungv duqv nyei. Ih zanc janx gauh zoux gorngv inv oc, maaih deix mienh la'kuqv gu'nguaaz yiem wuov cie, mv baac dorh jienv ninh mbuo jaa-sic cuotv. So maaih mienh maaih ziex nyungc nyei, yie gorngv jiex inv, yie oix mbuo jiex inv taux Tin-Hungh nyei waac. Jiex inv naaiv maaih eix leiz hnangv nor, longx nyei inv hnangv nor, mbuo duqv nyanc liuz, mbuo oix nyanc gauh camv deix. Hnangv mienh jiex inv yiem waaic nyei sic, hnangv ninh mbuo nyanc in nor, ninh mbuo nyanc liuz ninh oix nyanc gauh camv deix, oix nyanc gauh camv deix. Tin-Hungh nyei waac yaac hnangv nor. Mbuo duqv seix liuz Tin-Hungh nyei waac gengh longx gorx nor, mbuo oix doqc deix, oix doqc deix, oix doqc deix. Ih hnyangx mbuo doqc yietc nzuonx, dieh hnyangx mbuo oix doqc i nzuonx. Ih hnyangx mbuo doqc yietc zaang yietc hnoi, dieh hnyangx mbuo doqc i zaang. Yesu mienh mbuo zuqc ngorc yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx nyei mienh, jaa hopv jaa hlo, jaa hopv jaa ngorc, jaa hopv bun mbuo haih guangc waaic nyei sic, jaa hopv oc bun mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh, jaa nitv fatv Tin-Hungh, jaa leih go waaic nyei sic. Naaiv hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, ziex laaic lauh mbuo yaac mv koi taux Ging-Sou nyei waac. Yie hiuv duqv mbuo mv kungx gorqv, mbuo maaih deix zoux i norm gong nyei mienh. Mv gunv mbuo ndongc haaix mv kungx, weic zuqc mbuo mv kungx gorqv yiem mbuo nyei maengc, mbuo gauh fatv mv haih piatv Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc naaic, mbuo maaih camv gorx dorh ziex nyungc daaih zoux. Kungx wuov deix mbuo zuqc lorz Tin-Hungh waac, mv kungx wuov deix mbuo zuqc dorh Tin-Hungh waac daaih yungz mbuo lingh wuonh. Naaiv benx mbuo zuqc dingc nyei, mbuo zuqc ginv aac. Mv maaih haaix dauh kungx gorngv, Yie zueiz jienv ndau, mv zoux gong nyei mienh oc, mbuo dingh mv zuqc zoux gong mienh, mv baac maaih ziouc zoux ziex nyungc mv baac, maaih ziouc zoux ziex nyungc camv gorngv mv baac, mbuo maaih ziouc zoux haaix nyungc Tin-Hungh nyei jauv. Yie mv haih la'kuqv dauh ong, ninh duqv 90 hnyangx deix dorngx oc. Ninh m'zing mangc mv buatc aqv. Mv baac ninh Ging-Sou naaic, yie mv zeiz gorngv gengh mbuox mbuo aav lamh lomh naaiv hlo aac, ninh Ging-Sou naaic yie mv hiuv duqv haih bouh duqv dongz oc. Ninh don jienv ndau, weic zuqc ninh m'zing mangc mv buatc oc, liuz ninh longc Ging-Sou hlo gorx. Mv baac ninh gorngv mbuox yie oc, yiem ninh sienx Yesu daaih taux ih zanc, hnyangx hnyangx ninh daaih doqc yietc hnyangx yietc nzunc Ging-Sou, yietc hnyangx yietc nzunc Ging-Sou. Zinh ndaangc ninh doqc duqv henv nyei weic zuqc ninh lunx. Ih zanc ninh gox daaih mangc mv henv aqv, mv baac hnoi-hnoi zueiz. Yie buatc ninh zueiz jienv, caux yie mingh taux ninh biauv nziaauc, ninh zueiz jienv, ninh corc koi Ging-Sou daaih doqc. Liuz mv zeiz ninh gorngv mbuox yie oc, mv baac ninh nyei sieqv gorngv mbuox yie. Ninh sieqv zungv gauh gox nyei maa mbuo oc. Gorngv mbuox yie gorngv ninh die naaic da'hnangv nor zoux. Weic zuqc haaix nyungc? Ninh sieqv gorngv zinh ndaangc yie mbuo lunx nyei coc buatc yie nyei die hnangv nor zoux. Ih zanc ninh gox nzengc ninh yaac hnangv nor zoux. Meih hnamv gaax mbuo liouh haaix nyungc jaaix jiex nyei bun mbuo nyei fu'jueiv oc. Mbuo fu'jueiv gorngv, O, yie buatc yie nyei die yie maa mbuo haaix zanc yaac daux gaux, haaix zanc yaac doqc Ging-Sou, haaix zanc yaac ei Ging-Sou. Dieh nyungc naaic mv jienv, dieh nyungc naaic mv jaaix bun taux ninh mbuo. Naaic nzipc liouh jaaix jiex dongh ninh mbuo siou jienv yiem ninh mbuo m'nqorngv-famv gorngv ninh mbuo buatc hnangv nor. Yiem ninh mbuo nyei maengc hnangv nor. Ih hnoi mbuo hoqc nyei, Bide ninh oix dongh mv lauh zuqc buangh ziex nyungc kouv naanc nyei mienh jangx jienv. Ninh mbuo duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Ninh mbuo zuqc hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx, Ziouv nyei waac Ging-Sou. Ninh mbuo zuqc guangc nqoi yietc zungv waaic sic. Mv daan zieqv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, ninh mbuo yaac zuqc hnamv Tin-Hungh hnamv nyei mienh, ziouc gengh maaih ninh mbuo gengh longc nzengc hnyouv laanh hnamv laanh, yiem jaa, yiem biauv zong, yiem jiu-baang, longc nzengc hnyouv. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, baeng yaang wuov, dongh mbuo dangh buoz nyungc yaang, baeng dorng nzengc, longc nzengc naaic dongh naaic aqv. Corc baeng mingh gauh ndaauv deix zungv haih dangx nyei, baeng dorng nzengc, longc nzengc. Yie doqc taux naaiv yiemc Ging-Sou, yie gorngv taux mbuo nyei auv. Maaih ziex nzunc yie hnamv nyei auv nyei mv baac yie mv gengh longc nzengc nyei auv, mv gengh longc nzengc nyei hnyouv hnamv. Weic zuqc mv baeng dorng oc. Camv nyei mbuo hnamv weic douh ganh duqv longx. Nor mbuo auv zouv donx hnaangx, mbuo gorngv, O, yie hnamv gorngv meih, laengz zingh meih zouv hnaangx nor, mv baac mv zeiz gorngv yie hnamv ninh weic zuqc ninh, mv baac weic zuqc ninh zoux nyungc. Mv baac mbuo gengh baeng dorng nzengc hnangv yaang nor, longc nzengc mbuo nyei hnyouv. Laanh hnamv laanh. Laanh hnamv laanh naaic haaix dauh yiem fatv jiex oc? Naaiv bun taux zoux jaa nyei mienh fatv jiex laanh hnamv laanh naaic meih auv meih nqox aqv. Liuz mbuo yiem hmuangv doic, liuz mbuo jiu-baang doic, longc nzengc hnyouv. Cuotv liuz maaih Tin-Hungh, se gorngv mbuo maiv hnamv mangc duqv buatc nyei mienh, mbuo fungc haih hnamv mangc maiv buatc nyei Ziouv. Yo^han Sou da'feix zaang 20 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Haaix dauh gorngv, Yie hnamv Tin-Hungh, mv baac nzorng ganh nyei gorx-youz, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Ninh heuc mbuo guangc nqoi gorngv-baeqc nyei jauv oc. Mv baac se gorngv meih gorngv meih hnamv Tin-Hungh, meih nzorng meih gorx-youz, meih gorngv-baeqc, weic zuqc haaix dauh maiv hnamv mangc duqv buatc nyei gorx-youz, ninh maiv haih hnamv mangc maiv buatc nyei Tin-Hungh. Jiez gorn mbuo buatc taux mangc duqv buatc nyei mienh mbuo mv hnamv nor, mangc mv buatc mbuo haih hnamv. Mangc mv buatc nyei mienh naaic duqv yiem go mbuo mv hnamv mienh mv hiuv nor, mv baac mangc duqv buatc nyei mbuo mv hnamv nor hnangv nor. Maaih camv nyei oc, mv zic duqv hnamv. Mv zeiz gorngv mienh zic duqv mbuo hnamv nyei naaiv hnangv nor. Mbuo naaic mv zic duqv Tin-Hungh hnamv oc. Mbuo dongh mbuo zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh hnamv gorngv mbuo siev ninh nyei maengc weic mbuo. Mbuo mv zic duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, mv baac Tin-Hungh ginv hnamv mbuo. Maaih camv nyei oc, mbuo sienx Yesu mienh maaih Tin-Hungh nyei hnamv naaic, mv zeiz gorngv mienh zic duqv hnamv, mv baac mbuo ginv hnamv. Meih mbuo yiem naaiv baamh gen nyei mienh oc, mbuo nyei mouz deic, hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv seix zaangc naaic, mbuo duqv maa yungz jiex mbuo, benx mbuo benx yungz daaih oc, mv baac yiem haih daic nyei buonv yungz daaih hnangv. Mbuo zuqc siang-yungz jiex yiem Singx Lingh bun mbuo mv haih daic nyei buonv. Weic zuqc hnangv Ging-Sou gorngv nor, dongh yiem haih daic nyei buonv yungz naaic, meih mbuo yiem haih daic nyei buonv, duqv yiem mv haih daic buonv duqv siang-yungz jiex daaih. Sorng mbuo mv haih daic nyei buonv duqv siang-yungz jiex daaih oc, mbuo zuqc ziangh hnangv naaic. Yie gorngv, se gorngv mbuo yungz yietc nzunc daic i nzunc. Sorng mbuo naaiv mbuo yungz yietc nzunc, meih maa mbuo yungz meih daaih, mv baac meih mv duqv siang-yungz jiex daaih oc. Meih mv daan gorngv meih nyei sin daic, meih nyei lingh wuonh oix zuqc leih Tin-Hungh yietc liuz seix yiem wuov, yietc liuz mv daic douz-koiv, Mbuo mienh nyei waac heuc deic nyuoqc. Yietc liuz leih Tin-Hungh da'nyeic nzunc daic, Ging-Sou ninh gorngv. Mv baac se gorngv mbuo cuotv seix i nzunc orqc, maa yungz mbuo daaih yiem haih daic nyei buonv duqv yungz daaih. Mbuo aengx duqv siang-yungz jiex daaih yiem Singx Lingh, dongh mv haih daic nyei buonv, weic mbuo kaux Yesu Giduc. Mbuo ziouc duqv siang-yungz jiex daaih, mbuo duqv njoux nyei. Se gorngv hnangv naaic orqc, mbuo daic nduqc nzunc hnangv. Mbuo nyei sin zuqc daic. Mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz caux Tin-Hungh yiem. Liuz se gorngv Yesu daaih da'nyeic nzunc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv daaih, mbuo nyei sin aengx gapv mbuo nyei lingh wuonh duqv siang-sin. Se gorngv mbuo duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo nyei maengc oix zuqc maaih biuv. Mbuo oix zuqc maaih evidence, mbuo oix zuqc maaih zorng-zengx, bun cing gorngv mbuo guangc nzengc yietc zungv waaic sic. Mv dungx gorngv-baeqc nduov mienh, mv dungx zoux beih zaangc hnyouv njuotv, mv dungx mueic jieqv, mv dungx gorngv doqc mienh. Mv deix zungv nor mbuo buatc taux loz nyei maengc. Nzuonx daaih orqc, hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx, cing-nzengc nyei nyorx, Ziouv nyei waac, seix Ziouv nyei mueix duqv longx. Yie hnamv taux se gorngv mv maaih Tin-Hungh nor, nyei maengc hnangv nor. Weic Tin-Hungh mbuo nyei maengc ndongc haaix longx. Mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh orqc, mbuo mv maaih haaix dauh zuqc cai Tin-Hungh nyei en ndongc haaix longx bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo duqv zueiz jienv naaiv maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh corc bun mbuo maaih maengc ziangh nyei. Mbuo aengx daaih taux yiem mv norm deic-bung maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh nyei en gengh nzie jienv bun mbuo, dongh mbuo hnamv zaaic, dongh mbuo duqv nyei. Mv gunv mbuo duqv nyei haaix nyungc ndongc haaix mv yaauc jiex nyei, yiem mbuo nyei deic-bung, beiv taux dien norm deic-bung naaic, mbuo duqv nyei fuqv, duqv nyei en naaic gauh hlo jiex. Mbuo zoqc jiex nyei mienh nyei naaiv, mouz buonc mienh maaih norm cie. Mouz buonc mienh maaih orv buangv nzengc yiem mbuo nyei biauv. Mbuo nyanc orv hnangv laih maengx yiem mouz buonc mienh. Mouz buonc mienh orqc, mbuo mv daan gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo haah hlaax nyieqc duqv nyaanh, maaih qaqv zoux gong duqv, maaih qaqv hungh jaa bun maaih. Mouz buonc mienh zueiz jienv naaiv mienh mv maaih yietc buonc yiem mbuo jiu-baang gorngv mbuo zuqc ngorc. Mv maaih yietc buonc mbuo gorngv mbuo benx dangx douh dangx douc nyei mienh, mv haih gorngv naaic. Sorng mbuo gorngv naaic mbuo mv zingx nyei mienh, mbuo mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gorngv naaic hnangv. Weic zuqc mbuo ziepc zuoqv mienh, mbuo zingx nyei mienh bun taux Tin-Hungh naaic, mv maaih yietc buonc mienh haih gorngv taux naaic. Zoqc zoqc mbuo naaic mv maaih yietc buonc mienh dongh yie hiuv nyei yiem mbuo jiu-baang naaic gorngv ninh mbuo, mv donx yie mbuo gengh mv maaih m'heiv zouv aac. Mbuo nyanc gorngv haaix nyungc m'heiv youx nzengc, mbuo nyanc mv hingh aqv, ziex setv ziex nzangh nyei m'heiv hnangv, mbuo hnangv nor ngopv taux naaic hnangv. Mbuo mv maaih gorngv mbuo gengh mv maaih m'heiv zouv dangx douh dangx douc, mv maaih yietc aax lai nyanc. Mbuo nyanc gorngv haaix nyungc orv nyanc youx nzengc hnangv, mbuo mv haih gorngv mbuo gengh mv maaih nyungc nyanc. Cingx daaih gorngv orqc, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv seix Tin-Hungh nyei mueix gengh longx gorx. Ceix naaiv mbuo mouz laanh mienh zuqc baqv nyei lorqc. Zoqc deix camv deix mbuo maaih yiem naaiv baamh gen nor mbuo buangh zuqc ziex nyungc ceix baqv mbuo. Yietc nyungc ceix baqv liuz yietc nyungc ceix baqv, maaih deix mienh ceix faix, maaih deix mienh ceix hlo, maaih deix mienh buangh zuqc faix fiuv sic, maaih deix mienh buangh zuqc domh sic. Mv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc sic baac yiem naaiv baamh gen caamx baav, naanc zingh yiem naaiv baamh gen bun mbuo duqv longx. Se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo sienx longx Tin-Hungh. Hnangv naaic orqc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc mbenc jienv se gorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc hnangv Bide gorngv nor, mbuo gengh oix zuqc guangc nqoi waaic nyei sic. Mbuo zuqc gengh hnamv Tin-Hungh nyei mienh hnamv Tin-Hungh. Mbuo zuqc gengh zanc-zanc hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx. Yie hnangv naaiv kuinx jiu-baang mienh, zoux maa mienh hnangv naaiv kuinx ninh mbuo nyei gu'nguaaz hopv nyorx. Yie mv hiuv duqv zoux aqv. Yie mangc orqc, yie nyei dauh dauh dorn ninh mv kangv hopv nyorx, nyungc-nyungc za'eix. Yie mbuo daaih lorz nzengc, mingh cingv janx njaaux hnangv nor uix. Mv haiz jiex orqc, mv baac cingv janx njaaux ninh mbuo specialist hnangv nor uix nyorx. Mbuo haiz jiex naaic nyei, haaix nyungc nyorx gauh oix deix, ninh mbuo gauh oix deix. Yie mbuo hnangv nor hnamv gorx nyei dorn mv fungc orqc. Nyei dorn naaic kungx nyanc orv hnangv, mv nyanc lai-maeng. Yie mbuo mingh nyanc lai-maeng dorngx poux, nyei auv mingh janx nyei poux maaiz jienv orv mingh taux bun ninh nyanc yie wuov. Liuz zanc ninh ko daaih ninh mv nyanc taux nyungc, kungx nyanc hnangv. Liuz lai-jaaix ninh mv hiuv duqv nyanc mi'aqv. Ih zanc nyanc lai-hoic ninh hnangv orqc. Nyanc orv hoic ninh hnangv. Lai-jaaix tengx ninh sin, mbuo heuc lai-jaaix ninh mv nyanc. Haaix nyungc hoic ninh hoic, ninh lunx nyei orqc. Yie mbuo nzauh jienv ninh gorngv, meih mv faix fim, duqv hnangv nor meih maaih nziaamv-junc loh. Zanc gorngv haeqv jienv ninh nor. Yie gorngv nyei eix leiz orqc, mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo oix gorx mbuo nyei fu'jueiv hlo. Hlo daaih mbuo oix ninh nyanc orv, nyanc hnaangx, nyanc ziex nyungc nyei. Mbuo maaih ziex dauh mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx daaih lauh aqv orqc, mv zuqc hopv nyorx aqv mbuo. Baulo gorngv ih zanc mbuo horpc zuqc benx nyanc orv nyei mienh aqv. Maaih eix leiz gorngv mbuo ganh oix zuqc doqc Ging-Sou, mbuo ganh zuqc muangx Ging-Sou, mbuo ganh zuqc hoqc Ging-Sou. Zeiz lorqc, maaih wuic zuqc mingh hoqc, maaih mienh njaaux dorngx mbuo zuqc mingh hoqc. Mbuo ganh yiem biauv zuqc muangx doz yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv zeiz muangx liuz gorngv muangx hnangv, mv baac muangx liuz mbuo ei. Muangx liuz mbuo ei oc. Mbuo mv zeiz muangx doz weic zuqc mbuo muangx. Mbuo haih gorngv mbuo mienh gorngv, yie muangx mbu'ziex mbu'ziex nzuonx, yie doqc doqc mbu'ziex nzuonx, mv zeiz naaic. Mv baac bun mbuo gauh hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh longx, bun mbuo gauh haih ziangh horpc Tin-Hungh, bun mbuo gauh haih mbenc, bun mbuo gauh haih mbenc yiem tin-dorngh. Yie gorngv taux naaiv mbuo jangx duqv hnangv haaix, yiem jiex sunx pa'natv wuov, maaih mienh taux naaic daaih ninh mbuo mbenc jienv 6 hlaax nyieqc daaih Meiv Guoqv deic-bung nor. Maaih deix gorngv, njiec naaic daaih maaih haaix nyungc zinh nyaanh longc nzengc, zaaux nzengc aqv nor, haaix nyungc nyanc nzengc. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor zoux aqv. Aav dangh zoux sou mv duqv daaih wuov nzunc kouv mi'aqv. Maaih deix mienh ninh mbuo taux daaih gorngv, yie mbuo mv zuqc goux haaix nyungc, janx heuc mingh doqc sou yie mbuo zuqc doqc, janx heuc mingh zoux haaix nyungc yie mbuo zuqc zoux. Njiec naaiv daaih mv lauh mingh Meiv Guoqv deic-bung, janx gorngv yie mbuo mv muangx aqv. Aav dangh ninh mbuo zanc mv duqv mingh mi'aqv. Janx gorngv mbuo yiem jienv naaiv wuonx jienv naaiv, mbuo mv duqv zoux haaix nyungc oc. Mbuo mv duqv zoux dorngc leiz, mv duqv zoux dorngc haaix nyungc. Maaih deix gorngv yie mbuo mv oix, lungh muonz zanc bingx jienv cuotv, bingx jienv zoux ziex nyungc, janx zorqv duqv mv bun daaih Meiv Guoqv deic-bung. Ih zanc ninh mbuo hnamv nzuonx maaih ziex dauh. Mv baac dongh janx gorngv heuc mbuo, mbuo zuqc mingh doqc sou tengx mbuo oc. Mingh doqc wuov deix oc, tengx ninh mbuo. Yie corc wuov zanc laaix naaic oc, mingh doqc deix mienh nzaangc. Mv zeiz nor zungv mv oix mingh doqc oc, mv zuqc doqc duqv yie nyei, haaix dauh gorngv mingh hoqc mienh nzaangc cingx aqv. Sienx Yesu mienh hnangv zuqc longc mienh nzaangc. Mv zuqc zoux haaix nyungc aqv. Mv baac weic haaix nyungc oc? Weic doqc tengx duqv meih. Weic mbenc mv, ninh mbuo heuc mingh doqc sou, meih mingh doqc sou, ninh mbuo heuc mingh seix meih sin, seix nziaamv, seix ziex nyungc meih ei jienv naaic zoux. Zoux siangx sou meih duqv daaih taux naaiv deic-bung daaih, njien-youh caamx. Yiem baamh gen naaic mbuo hnangv nor oc. Ih zanc mbuo maaih naanc zingh kouv naanc, mbuo mbenc jienv mbuo yiem tin-dorngh. Mbuo buangh zuqc nyei sic, buangh zuqc ziex nyungc naaic, mbuo hnangv nor mbenc jienv. Maaih deix mbuo nyei ziangh hoc nangv nyei oc. Mbuo mv hiuv duqv hnangv yie gorngv nor, deix baav naaiv benx ih hnoi nyei nqa'haav laai hnoi. Deix baav naaiv benx mbuo nqa'haav laai hnoi. Mbuo hnangv nor mv oix mbenc yiem naaiv baamh gen liuz bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo duqv mingh yietc liuz nyei dorngx. Maaih deix yiem jiex sunx pa'natv mienh guai wuov deix oc, ninh mbuo maaih zinh nyaanh daaih, ninh mbuo daav ninh mbuo jiem, daav ninh mbuo nyaanh fungx daaih Meiv Guoqv deic-bung, fungx daaih bun ninh mbuo siou jienv taux naaiv daaih duqv longx. Maaih deix dongh mv guai daaih, daav daaih fungx mingh maaic nzengc yiem wuov duqv longx. Liuz taux naaiv mv maaih nyungc. Ih zanc mbuo mbenc jienv yiem wuov tin-dorngh naaic, maaih mienh camv nyei haih daav daaih fungx mingh wuov tin-dorngh, liouh jienv taux wuov duqv. Maaih deix mv hiuv duqv daav daaih yiem naaiv nongc nzengc. Maaih deix ninh mbuo mv hiuv duqv mingh haaix ndau. Maaih deix ninh mbuo muoz-doic mingh njien-youh dorngx, mv baac ninh mbuo bungx sing bungx qiex nyiemv, ninh mbuo mv hiuv duqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo mingh nyei dorngx naaic, mbuo gengh maaih orn-lorqc ga'mingh. Bide ninh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo oc, yie mv hiuv duqv yiem naaiv mingh mbuo buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc. Mv baac mbuo jangx jienv, mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Siang-yungz jiex daaih mienh, se gorngv mbuo hiuv duqv naaic nor, mbuo buangh nyei haaix nyungc kouv naanc, mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh oc, buatc sic faix nyei, buatc Tin-Hungh gengh hlo gorx. Mv baac se gorngv mbuo leih go Tin-Hungh nor, buatc sic hlo nzengc. Yie gorngv mbuox mbuo oc, maaih norm ziangh hoc nor, janx bun sou daaih gorngv ninh mbuo nyauv nyei biauv taux insurance nyei jauv. Heuc nyei biauv, gomv ziangx biauv maah, ninh gorngv nyauv naaic, gorngv nyei laatc, gorngv nyei miev nor, nyauv gorngv zorqv ga'yie nor, aengx doix jienv nyei sieqv mv longx, aengx doix jienv ziex nyungc nyei. Faix-fiuv sic mv baac yie mv mangc dingc Yesu. Yie mangc nyei sic daaih buatc sic hlo nyei niaa, dangh ninh mv maaic bun yie hnangv nor zoux, dangh hnangv nor zoux nor, yie daaih zoux ziex nyungc nyei. M'douc hnoi zungv mv mangc Yesu dingc. Mv baac liuz nqa'haav yie dingh njiec daaih yie mangc gorngv, o, se gorngv Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei maengc, mv deix naaiv faix-fiuv sic mbuo haaix nor zuqc guaax hnyouv kuonx hnyouv. Liuz zoux nzengc mv deix fungx bun janx liuz, gorngv caux ninh mbuo gorngv liuz, ninh gorngv, o, hnamv daaih daaih hnangv nor nor daaih duqv aqv. Yie gorngv naaiv faix-fiuv sic zungv mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc yie mv hiuv duqv mbuo buangh haaix nyungc sic, hlo fai faix bungx hnyouv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, jangx jienv mbuo benx siang-yungz jiex daaih, jangx jienv guangc nzengc mbuo zoux waaic nyei sic, weic zuqc mbuo benx siang-yungz jiex daaih, jangx jienv hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx hnoi-hnoi. Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc hnangv tengx duqv yie, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Tin-Hungh nduqc nyungc hnangv haih tengx duqv mbuo, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Yie gorngv mbuo maaih nyungc baav sic dongh mbuo buangh zuqc nyei naaic, mv maaih haaix dauh tengx duqv. Ndie-sai tengx duqv, hmuangv doic tengx duqv, mv maaih nyungc tengx duqv cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac. Corc mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh, mbuo maiv dorngx kaux oc. Bun mbuo nitv fatv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie mbuo sienx Yesu mienh, yie mbuo zuqc mbenc ziangx yiem tin-dorngh. Zaangc Diex, yiem naaiv baamh gen naaiv caamx baav nyei dorngx, yie mbuo benx kaeqv mienh. Yie mbuo maengc hnangv miev hnangv biangh nor, mv lauh biouh mi'aqv, mv lauh daic mi'aqv, hnangv mouc hnangv douz-sioux, cuotv dangv hnangv jiex mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh yietc liuz yiem, yiem wuov tin-dorngh se yietc liuz yiem. Tov Ziouv bun yie mbuo haih mbenc yie mbuo nyei maengc yiem wuov tin-dorngh yietc liuz nyei dorngx. Weic naaic Zaangc Diex, yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun yie mbuo haih guangc nzengc, hnangv Ging-Sou gorngv nor, guangc nzengc hnangv jaiv nqoi nor, mv maaih haaix dauh mienh muoqv liuz wuom-bamc buangv nzengc ninh mbuo sin mingh. Ninh mbuo zuqv jienv ninh mbuo lui fai gorngv zorqv siang-lui daaih zuqv jienv sin guoqv jienv wuom-bamc, ninh mbuo mingh nzaaux nzengc mingh sai zuqv siang-sin, siang-lui, weic mv bun sin guoqv zuqc, mv bun siang-lui guoqv zuqc deix wuom-bamc. Yie mbuo nyei maengc yaac hnangv nor nyei, Zaangc Diex. Tov Ziouv fioux yie mbuo benx cing-nzengc daaih. Tov Ziouv Singx Lingh longc Ziouv nyei waac Ging-Sou fioux yie mbuo, nzaaux yie mbuo, zorc yie mbuo, yienc yie mbuo, tiuv yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz daaih, bun yie mbuo yiem seix zaangc benx zien-zien zaangc Ziouv nyei mienh. Yie mbuo gengh maaih hnyouv, longc nzengc yie mbuo nyei hnyouv, longc nzengc yie mbuo qaqv, longc nzengc yie mbuo za'eix, bun yie mbuo yaac maaih buonv-zeic ei jienv Ziouv za'eix zoux, weic zuqc Ziouv gengh longx haic bun taux yie mbuo. Lungh ndiev maiv maaih yietc dauh hnangv Ziouv nor. Meih hnamv gorngv yie mbuo siev meih maengc weic yie mbuo. Zaangc zienh nyei mienh, mbuo maiv maaih yietc nyungc zaangc zienh nyei mienh haih gorngv gorngv ninh mbuo nyei zienh hnamv ninh mbuo. Maiv maaih yietc nyungc zaangc zienh nyei mienh gorngv ninh mbuo zienh a'hneiv ninh mbuo. Kungx nduqc dauh Tin-Hungh hnamv gorngv lungh ndiev mienh zorqv meih ndoqc Dorn siev meih maengc weic yie mbuo, daic div yie mbuo nyei zuiz. Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei en, laengz zingh meih nyei hnamv, laengz zingh meih nyei korv-lienh bun taux yie mbuo nyei maengc oc. Zaangc Diex, zueiz jienv naaiv nyei mienh, ninh mbuo nyei maengc haih buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc nyei, hnangv Bide gorngv nor. Deix baav ninh mbuo buangh jienv nyei ih zanc, deix baav ninh mbuo buangh jiex daaih, deix baav ninh mbuo mv lauh buangh kouv naanc nyei sic. Mv baac Zaangc Diex, dongh yie mbuo buangh nyei ziangh hoc bun yie mbuo tiux mingh lorz Ziouv, mangc dingc Yesu, dongh jiez gorn zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc aengx zoux taux daauh wuov dauh Ziouv oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh lengc jeiv nyei nzie yaac bouh jienv yie mbuo, dongh yie mbuo buangh zuqc domh mbiungc nziaaux nyei ziangh hoc, tov Ziouv hatc mbiungc nziaaux dingh yiem yie mbuo nyei nzangv, yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo buatc Ziouv nyei qaqv, buatc Ziouv nyei hatc maaz yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.